lah. Udah dak minum ge doh gua. Ngali. Ha, lah patuik minum. Ngali lah sahari satangah hari. Ngali si padeh ciek lu. Padeh ni maha. 40 sakilo. Dapek gak 20 kilo ko lah lumayan ah. Lah barapo pitih tu? Di ampek 800 ribu. Oh, iko gadang rumpunnyo. Eh, idak kali aluih buah ikon gadang-gadang batangnyo. Wah. Gadang batangnyo. Eh, sudah ngali si padeh, hari lah tangah hari. Jantan aia sonta calu. Awih nah, kalau mangali si padeh ko kan iyo batokak tanah dua. Eh, jantan aia minum putiah se dulu. Kalau aia kopi litak dek nah. Dah. Nah. Oh, dah. Oh. Lah barapo karuang dapek? Gadang-gadang, ah. Lah agak tanggal karuang, eh. Gadang-gadang buahnyo. Dah, itu indak si padeh itu doh. Indak si padeh. Itu umbuik namonyo. Apo baco buah si padeh ko? Eh, ilah. Mirip-mirip si padeh, ah. Itu iyolah gaek, udah dek iduik lah bacucu, indak juo tantu nan si padeh. Ini mirip jo daun si padeh. Itu umbuik mudo nah, dah. Umbuik. Iyo. Ayo ya. Dak itu nan si padeh doh. Indak itu nan si padeh doh. Indak, ha, minumlah aia ko saketek dulu ah. Eh, lah. Kita dak minum ge doh gua. Ngali. Ha, lah patuik minum. Ngali lah sahari satangah hari dah ngali. Sikiro indak si padeh kecek dan si padeh aku nah. Indak, itu umbuik itu nah dah, nan si padeh tu dah. Ha, daunnyo panjang tu ah. Dek kaciak lah aluih yo. Iyo, aluih daunnyo. Ba, alah udah nan sabanyo, nan si padeh dak jo babeda jo umbuik caliak lah dek udah dak. Kalau nan si padeh namonyo tu nan dikatoan urang kuniang si padeh, ado kuniang nan tu iko dah. Kalau nan iko umbuik ko kan merah matonyo. Yang kunik. Nan indak, itu kuniang si padeh, bukan kuniang kunik. Ha. Ai, iko dah, nan tu iko se. Baunyo iyo dah, tapi batangnyo kan ampia samo. Tapi ndak iko doh dah, iko umbuik namonyo. Iko nan dikecek-kecek umbuik pamudo. Iyo. Umbuik pamudo samo jo udah ya. Tu bapo caro iko lai, weh? Lah bisa dijua-dijua. Itu kok lah babadahaian urang mah dah, tapi udah tahu di ambuih kan. Ah, tu baru itu tambah badahaian. Kok dapek dah, kalau awak iyolah tuo ko. Kalau karajo ko iyo jo ilmu lah saketek dah. Iyo baraja-raja lah udah dari siko kateh nan si padeh, nan kunik, nan lingkueh le dah. Ah, tu caliak-caliak dek udah nan sirah mato ciko tu umbuik bisuak nah dah. Iko yo dak. Ah, bau nah dek udah, ha. Itu nah, makan kan? Susah karajo nan cari. Iyo, buang se lah itu le dah. Iyolah. Paruik lah bulu lo sangah. Iyolah, litak paruik udah. Pulang awak lai. Yo, baliak mah. Ka indak aia ko lai dah? Aia dak, paruik lah litak. Paruik lah litak. Ado, baliak dari pasar aku dak bali cindua. Cindua? Cindua indak dah, goreang nan awak balinyo. Goreang, eh? Iyo. Isi dak kali alih buah ikon gadang-gadang batangnyo.